Buenos días, amados hermanos. Vamos a iniciar este culto de esta mañana con acción de gracias y vamos a iniciar con la oración de hoy. Oremos. Amado Dios, te damos las gracias por este tiempo. Gracias por habernos permitido una vez más darte culto con acción de gracias. Oramos en este momento, Señor, que tu palabra, Señor, podamos enraizar y podamos grabarlos en nuestras vidas para poder tener la naturaleza de una vida del evangelista. Permite en este tiempo, Señor, aquellas personas que están dando culto, los que van a escuchar tu mensaje, Señor, que pueda ser un tiempo donde podamos disfrutar concentradamente en la palabra y disfrutar de la oración y de las alabanzas, Señor. Oramos, Señor, en este tiempo, bendice a cada persona y que juntos podamos disfrutar este tiempo del mensaje del púlpito. Que este mensaje del púlpito sea mi mensaje, que este evangelio sea mi evangelio y que podamos personalizarlo para ser testigo y poder transmitir este mensaje de vida al campo que está en desastre. Oramos en el nombre de Jesús, que es el Cristo. Amén. Veamos la palabra de Dios en esta mañana, la lectura bíblica en Lamentaciones capítulo 4, versículo 1 al 10. Dice la palabra: cómo se ha ennegrecido el oro, como el buen oro ha perdido su brillo. Las piedras del santuario están esparcidas por las encrucijadas de todas las calles. Los hijos de Sión, preciados y estimados más que el oro puro, como son tenidos por vasijas de barro, obra de manos del alfarero. Aún los chacales dan la teta y amamantan a sus cachorros. Las hijas de mi pueblo es cruel como las avestruces en el desierto. La lengua del niño de pecho se pegó a su paladar por la sed. Los pequeñuelos pidieron pan y no hubo quien se lo repartiese. Los que comían delicadamente fueron asoladas en las calles. Los que se criaron entre púrpura se abrazaron a los estercoleros, porque se aumentó la iniquidad de la hija de mi pueblo, más que el pecado de Sodoma, que fue destruida en un momento sin que acamparan contra ellas compañía. Sus nobles fueron más puros que la nieve, más blanco que la leche, más rubio eran sus cuerpos que el coral, su talle más hermoso que el zafiro, oscuro más que la negrura es su aspecto. No los conocen por las calles, su piel está pegada a sus huesos, seca como un palo. Más dichosos fueron los muertos a espada que los muertos por el hambre, porque estos murieron poco a poco por falta de los frutos de la tierra. Las manos de mujeres piadosas cocieron a sus propios hijos les sirvieron de comida en el día del quebrantamiento de la hija de mi pueblo. Palabra de Dios. Presente y reflexiono en él. Tú me guías y me haces saber lo que he de hacer cuando en el pacto aferramos y te oramos con todo el corazón. Tú permite y dame bendición en cada encuentro, en la dificultad, hazme poder ver tu plan y agradecer. Y tú mi corazón de gracia llénamelo
mente y reflexiono en él. Tú me guías y me haces saber lo que he de hacer cuando en el pacto aferramos y te oramos con todo el corazón. Tú permite y dame bendición en cada encuentro, en la dificultad. Hazme poder ver tu plan y agradecerte, y tú mi corazón de gracia llénamelo para de nuevo poder empezar. Hazme ver de corazón la verdad del campo hoy. Hazme saber la necesidad del Evangelio. Tu deseo yo cumpliré. Guíame a toda nación para los Estamos dentro del pacto eterno, preparado desde el pasado. Ya estamos ante el clamor del momento de esta época. Entendemos nuestra divina misión verdadera en que vivimos por el reino de Dios y la gloria eterna. Levantamos nuestras manos, unidos estuvimos como uno en el Evangelio. Restauraremos nuestra unión solo por la oración. Unidos estuvimos solo por el Santo Espíritu. Restauraremos nuestra unión solo por las misiones. Aunque el mundo no quiera la evangelización, no hay
주일 예배 이렇게 모인 것을 감사드립니다. Estamos agradecidos que estamos reunidos aquí el domingo, el día de hoy. 오늘 주일날로 통해서 여러분들의 모든 축복을 확인하실 바랍니다. Espero que este día del domingo puedan confirmar las bendiciones que Dios tiene preparado. 그래서 오늘 예배를 통해서 여러분들의 응답도 확인하시고 Que a través del culto podamos de verdad confirmar las respuestas. 그리고 일주일 동안 지내면서 여러분들이 갖고 있었던 문제도 확인하는 시간을 되시길 바랍니다. Y los problemas que hemos tenido durante una semana, que también sea un tiempo de poder confirmar qué son y también qué serán. 여러분들 이 시간에 하나님이 주시는 말씀을 붙잡고 기도한다면 하나님은 굉장한 응답으로 역사하실 것입니다. En este momento, si ustedes se aferran a la palabra y oran, Dios les dará las respuestas. 하나님은 살아서 지금 이 시간에 역사하고 계십니다. Porque Dios es viviente y está obrando en este tiempo ahora mismo. 자, 신앙생활에서 가장 어려운 것이 무엇이겠습니까? ¿Qué es lo más difícil en la vida de fe? 우리가 그 부분만 주의만 한다면 하나님은 굉장한 응답으로 역사하실 것입니다. Por eso es que tenemos que tener esto en cuenta y vemos cómo Dios nos dará las respuestas mayores. 자, 우리 렘넌트들이 중남미에 있는 렘넌트들이 또 파나마에 우리 있는 렘넌트들이 신앙생활하는데 제일 어려운 것이 뭡니까? ¿Qué es la vida de fe que es muy difícil para los remanentes de Latinoamérica y de Panamá? 교회에서 시험 드는 것입니다. Es que tienen siempre tentaciones por la iglesia. 하나님의 은혜를 받으러 왔는데 교회에서 시험을 들었단 말이에요. Es que llegaron a recibir la gracia de Dios, pero quedan tentados en la iglesia. 그러니까 교회를 떠나고 이제는 불신자처럼 살아가게 됐다는 거죠. Y se alejan de la iglesia y viven una vida como incrédulo. 또 시험을 들지만 교회는 떠나지 않고 있지만 그 마음속에 깊은 상처를 갖고 있다라는 것입니다. Y aún nos quedan, quedan tentados, pero todavía están en la iglesia, pero tienen cicatrices profundas. 그래서 고등학교 졸업하면 그냥 다 떠나버리는 Y 그런 cuando se 일들이 gradúan, 많이 일어납니다. cuando se gradúan de la preparatoria, ya todos se van de la iglesia. 또 시험 들어서 또 불신자들하고 놀다 보니까 그게 또 사단한테 걸리게 되고요. Y dentro de esas tentaciones se encuentran con amigos incrédulos y al final caen en estas trampas de Satanás. 그래서 우리 렘넌트들이 교회에서 시험만 안 들어도 거기에 굉장한 하나님이 역사하신다는 겁니다. Por eso, si los remanentes no quedan engañados en estas tentaciones, entonces verán estas obras grandes de Dios. 요셉이 시험 들 일이 얼마나 많았겠습니까? José tenía muchas situaciones al que él podía estar tentado, ¿no? 다윗이 시험 들 일이 얼마나 많았습니까? Y David tenía muchas situaciones también que al que podía estar 그런데 tentado. 그것을 뛰어넘고 진짜 언약 붙잡고 갔다는 것입니다. Pero sobrepasó todas estas cosas y se aferró de verdad al pacto. 이 조그마한 시험 하나 때문에 인생이 많이 망가지는 렘넌트들도 보았습니다. Porque hemos visto muchos remanentes que por tentaciones pequeñas sus vidas son destruidas. 이런 서론적인 인생을 가지고 살다가 축복을 다 잃어버렸다는 거예요. Es que solamente viviendo una vida de introducción estamos dejando escapar las bendiciones mayores. 그래서 여러분들이 이 부분을 뛰어넘을 수 있는 믿음을 이 시간에 회복하시길 바랍니다. Por eso tenemos que restaurar el día de hoy esta fe correcta. 자, 하나님의 말씀을 보면 진짜 응답을 받는데 시편 126편 5절 말씀입니다. Y de verdad tenemos que recibir las respuestas. Y esto está en la palabra y vemos Salmo 126, versículo 5. 자, 눈물로 씨를 뿌리는 자는 기쁨으로 단을 안고 돌아오리라. Dice, 이렇게 los 말씀합니다. que sembraron con lágrimas, con regocijo segarán. 이게 무슨 뜻입니까? ¿Qué significa esto? 여러분들이 현재 말씀을 가지고 믿음 생활을 하고 있는데 어려운 일이 올 수 있다는 것입니다. Que ustedes tienen una vida de fe dentro de la palabra, pero pueden haber dificultades. 결국은 여러분들이 삼오늘을 통해서요 영적 썸밋으로 가면은 기쁨의 단을 거둘 열매를 맺는 시간이 돌아온다는 것입니다. Porque con esta vida de evangelista y los 3 días del hoy tendremos este gran gozo al final. 그래서 오늘 우리 렘넌트들이나 여기에 계시는 분들은요 지금 현재 시험 드는 것이 아니라 현재 하나님의 응답을 누리는 것입니다. Por eso los remanentes y todos los creyentes tienen que no tienen que estar tentados, sino que tienen que disfrutar las bendiciones en este tiempo de realidad. 시편 38편 5절에도 말씀하셨습니다. Salmos 38:5 también dice. 내가 너의 눈물을 보았노리라. Dice, hieren y supuran mis llagas a causa de mi locura. 여러분들이 지금 현재 갖고 있었던 어려움, 우리 렘넌트들이 지금 준비하면서 있었던 그 어려움,
하나님이 보고 계시단 말이에요. Porque las dificultades y todo lo que ustedes están pasando, Dios lo reconoce. 마태복음 5장 4절 말씀에 말씀하셨습니다. Si vemos en Mateo 5:4, también dice, 애통하는 자는 복이 있나니 저가 하나님의 위로를 받을 것이오라고요. bienaventurados los que lloran, porque ellos recibirán consolación. 디모데후서 1장 1절에서 5절 말씀입니다. 2 Timoteo 1, 1 al 5 también. 바울이 가장 사랑하는 디모데한테 얘기한 것입니다. Esto es lo que le dice a Timoteo que Pablo amaba tanto, 내가 너의 눈물을 보았노니라. que conozco tus lágrimas. 왜? 이 디모데가 사역을 하는데 상당한 어려움이 왔었습니다. Porque en el ministerio que tenía Timoteo se había encontrado con grandes dificultades. 그래서 여러분들이 이 시간에 진짜 하나님이 주시는 응답을 갖고 살아가야 되는 거예요. Por eso hoy tenemos que de verdad vivir con las respuestas de Dios, 예배 시간을 통해서 하나님이 주시는 말씀을 붙잡으시길 바랍니다. que a través del culto que podemos aferrarnos a la palabra de Dios. 자, 이런 말이 있습니다. 웃음은 사람을 조금 움직일 수 있습니다. Aquí hay un dicho, si te ríes podrás mover el corazón de una persona, 그러나 눈물의 기도는 하나님의 마음을 움직이는 것입니다. pero dice, la oración con lágrimas mueve el corazón de Dios. 우리가 이 애통하는 마음, 이 눈물을 어디에다가 맞춰야 되는 것입니다. Entonces, estas lágrimas, este corazón, ¿a dónde tenemos que dirigirnos? 오늘 본문의 말씀 에레미야가 보면은 흘리는 눈물을 얘기하고 있는 것입니다. Si vemos en Jeremías cómo él derrama las lágrimas, 이 이스라엘 사람들이 또 하나님을 떠나서 불신자처럼 살아가는 것입니다. de nuevo el pueblo de Israel está separado de Dios y está viviendo como incrédulo. 오늘 본문의 말씀을 보면 뭐라고 얘기했느냐? 어린아이가 젖을 먹을 수 없다 그랬어요. Y si vemos en la lectura del día de hoy, dice, los niños no tienen para comer. 이 타조가 다니면서 자기 새끼를 돌보지 않는 것입니다. Y en otras palabras, no cuida de su cría al final. 여러분들 진짜 이스라엘이 하나님을 떠나니까요 어린아이들이 먹을 것이 없어졌어요. Porque niños de verdad no estaban, pues están siendo alimentados porque están al final 이스라엘이 separados de 하나님을 Dios. 떠나버리니까 이 자녀들이요 엄마가 자기 아기한테요 젖을 줄 수가 없단 말이에요. Y como están separados de Dios, las madres no pueden dar pecho a los hijos. 오늘 본문의 말씀 보면요 굉장히요 어려운 것을 얘기하고 있습니다. Y vemos acá en la lectura de Lamentaciones, aquí hay una gran dificultad. 금이 왜 귀하냐면 구리도 이 색이 다 변하는데 금만은 이 색이 변하지 않지 않습니까? ¿Por qué el oro es tan precioso de las piedras? Porque no cambia de color jamás. 그런데 성경에 보니까 금이 색깔이 변했다고 Pero en la Biblia dice que este oro cambió de color. 말이 되는 얘기입니까? ¿Esto puede ser posible? 금이 색깔이 변했다는 것이 말이 안 되는 이야기. No puede ser posible que el oro cambie de color, ¿no? 이스라엘 백성이 하나님을 떠나서 우상 섬기고 불신자처럼 돼버렸단 말입니다. Es que el pueblo de Israel llegó a adorar ídolos y ahora vive como incrédulos. 이제 하나님 믿지 않고 완전히 우상에 사로잡혔다. Y no creen en Dios y ahora adoran ídolos completamente. 그 금이 변했다는 것입니다. Y ese oro cambió. 하나님의 백성이 망하니 금 색깔이 변한 것 같이 되었다라고 얘기하는 Que el 것입니다. pueblo de Israel estaba en gran perdición y ahora es como un oro cambiado su color. 그래서 여러분들이 오늘 영적인 문제를 모르는 자들이 너무 많은 것이 있다. Por eso tenemos que reconocer que hay muchos que no saben del problema espiritual. 영적인 문제를 알기만 해도 치유를 받는 Y 것입니다. solamente reconociendo este problema espiritual, la sanidad ya toma lugar. 금이 색깔이 변했다라고 얘기하고 있습니다. Aquí dijo que el oro cambió de color. 영적 문제를 모르면 자기의 인생 문제도 모르는 것입니다. Si no conocemos el problema espiritual, no conocemos ni siquiera la vida. 많은 사람들이 무엇 때문에 어려움이 오는지 영적 문제를 모르고 있다는 것입니다. Muchas personas no saben de por qué les vienen los problemas y tampoco saben de los problemas espirituales. 하나님 떠나서 생긴 이 영적 문제를 보고 조금이라도 우리가 눈물을 흘릴 수 있다면 되는 것입니다. Es que también es necesario que nosotros tengamos por lo menos un poco de lágrimas viendo estos problemas espirituales. 하나님께서 여러분들에게 응답의 문을 열어줄 수밖에 없다는 것입니다. Porque por ende, estas cosas llevarán a respuestas que Dios dará.
오늘 본문의 말씀에 보면은 1장을 보면 예루살렘에 완전히 멸망하는 내용이 나옵니다. Si vemos en el capítulo 1 de Lamentaciones, vemos cómo el pueblo de Israel es completamente destruida. 하나님의 자녀인데 축복을 받을 수밖에 없는 자녀인데 완전히 망했다고 얘기해요. Son hijos de Dios, son de recibir las bendiciones, pero están completamente en perdición. 하나님의 성전이 완전히 어떻게 되느냐? 적군에게 함락이 당했다. Que el templo de Dios completamente invadido por los enemigos. 그래서 이 이스라엘 나라는 이제 망한 거예요. Y ahora el pueblo de Israel estaba en gran perdición. 그런데 왜 망했는지 모르고 있다는 Pero 것이죠. ¿por qué llegaron a este gran fracaso? No saben de por qué. 에레미야가 이 부분을 보고 눈물을 흘렸다는 것이죠. Jeremías, viendo esto, derramó sus lágrimas. 그런데 이스라엘 사람들은 이 눈물에 대한 것이 없었다는 거예요. Pero Israel no tenía lágrimas para esto. 그래서 에레미야가 눈물을 흘리면서 이스라엘 백성에게 얘기하는 Por 것이죠. eso Jeremías con lágrimas le dice al pueblo de Israel. 영적 문제에 사로잡히니까 어떻게 되느냐? 나라가 망해버렸다는 거예요. Y como no conocieron el problema espiritual, hasta la nación llegó a estar en gran destrucción. 나라가 망하니까 예배도 드릴 수 없던 거예요. La nación estaba en fracaso y no podía ni siquiera dar culto. 신앙생활을 잘하는데 선지자가 무엇 때문에 고통을 당하는 것이 이 3장 이야기입니다. Digamos que tienen una vida de fe, pero no saben de por qué este profeta estaba lamentando, en otras palabras, y lo vemos en capítulo 3. 거기에 많은 제사장도 있었고 많은 선지자들도 있었는데 이스라엘이 망했다. Había muchos profetas, muchos sacerdotes, pero ¿por qué Israel estaba en fracaso? 그래서 목사나 전도사나 사역자들이 이렇게 중요한 것입니다. Por eso es muy importante los pastores, los asistentes pastores también. 오늘 이 시간에 여러분들 진짜 하나님 떠난 현장을 보고 눈물을 흘릴 줄 알아야 돼요. Ustedes de verdad tenemos que tener estas lágrimas ante estos campos. 오늘 본문의 말씀 4장을 잠깐 읽었는데 후대들이 죽임을 당하는 내용이 나오는 Hoy 것입니다. vimos en la lectura de Lamentaciones capítulo 4, vemos hasta la muerte llegaron ellos. 에레미야 애가를 보면은요 굉장히 이 부분을 보면요 하나님이 애타게 얘기하는 거예요. Pero si vemos en Lamentaciones cómo es Dios que habla con todo su corazón en esta parte. 이 4장에 보면 어떻게 말씀을 했냐면 아기가 태어났는데 젖을 먹을 수가 없는 거예요. Pero vemos que en el capítulo 4 este niño nació y no tenía nada que tomar, comer, ¿no? 이 어린아이가 태어났는데 엄마가 젖을 안 준다고 얘기해요. Es que no le daba el pecho a su hijo aunque nació su madre. 이스라엘 나라가 지금 이렇게 됐다라고 얘기하는 Y 거예요. está hablando cómo el pueblo de Israel ha quedado así. 하나님 떠난 사람들이 사단에 잡혀 영적 문제에 사로잡힌 사람들이 이렇게 됐다라고 Que 얘기해요. el hombre separado de Dios está atrapado en este estado con este problema espiritual. 육신은 잘 먹고 잘 사는데 영적 문제 때문에 이 영혼이 완전히 죽어버렸다. Lo físico puede ser que vivan bien, abundante, pero lo espiritual completamente al piso. 그래서 오늘 우리 임마누엘 교회 우리 교회는 전도하는데 어떻게 해야 되냐는 것을 걱정하지 마시기 바랍니다. Por eso la iglesia de Emmanuel no tiene que preocuparse de cómo evangelizar. 에티오피아 내시에게 빌립에게 보냈듯이 하나님은 여러분들에게 그렇게 하실 것입니다. Como Dios había enviado a Felipe, a Eunuco, es así que Dios también obrará en nuestra vida. 이번 주간에 진짜 여러분들 응답 Es 받으시고 que esta semana de verdad tenemos que recibir las respuestas. 불신자가 살아가는데 젖 먹일 자가 없다라고 얘기하는 것입니다. Dice, los incrédulos están, pero no hay nadie que le den este pecho, esta comida. 한마디로 verdadera. 말해서 전도자가 없다라고 얘기하는 En otras 것입니다. palabras, no hay evangelistas. 한마디로 말해서 이 사람에게 복음을 전할 자가 없다고 얘기하는 것입니다. Significa que de verdad no hay nadie que le proclame el evangelio como evangelista. 하나님이 보시기에는 이런 세상이라고 얘기하는 것입니다. Y cuando Dios vea este mundo con esto, es de esa manera. 하나님께서 이 에티오피아 내시를 빌립에게 보냈듯이 하나님은 여러분들에게 그렇게 하실 것입니다. Como Dios había enviado a Felipe a Eunuco, es así que también Dios nos enviará. 여러분들 이번 주간에 진짜 응답 받으실 De verdad, esta semana reciban las respuestas. 하나님은요
말씀으로 통해서 예배를 통해서 이렇게 역사하시는 것입니다. Es que Dios, a través de la palabra, a través del culto, Él obra. 여러분들의 현장에서 반드시 하나님은 응답하실 En 것입니다. sus campos, Dios sin duda da la respuesta. 하나님께서는요 빌립을 어떻게 하셨습니까? ¿Cómo Dios obró en Felipe? 주의 성령께서 빌립을 이끌었다라고 말씀합니다. Dice que el Espíritu de Dios llevó y guió a Felipe. 사람들은요 영적 문제가 오고 자기 문제가 오는데 왜 오는지 모르고 있다는 Muchas 거죠. personas tienen problemas espirituales y sufren de esto, pero no saben de por qué tienen esto. 이걸 모르니까 너무너무 고생하는 Y 거죠. como no saben la razón de por qué vienen, sufren más. 옛날에 제가 전도한 말씀을 전한 그 천주교인이 하나 있었습니다. Había una persona católica que había evangelizado, 자꾸만 이 사람은요 복음을 전하면 그걸 다른 것으로 해석하는 거예요. que cuando le proclamaba el evangelio lo reinterpretaba con otras cosas. 아무리 얘기해도 이 사람은 이 듣긴 듣는데 못 듣는 거예요. Y aunque le decía, escuchaba, pero no entendía. 결국은요 예수님 안 믿었어요. Y al final de todo no cree en Jesús. 저를 좋아하고 만나고 커피도 마시는데 뭐만 안 믿느냐? 하나님만 안. Sí, se encuentra conmigo, toma café conmigo, pero no cree en Dios. 천국은 다 간다는 거예요. Dice que no, todos vamos al cielo al final. 지옥 가는 사람이 한 명도 없다. No hay ninguno que irá al infierno, dice. 그래서 제가 이런 얘기를 Y 했어요. yo le dije, 당신네들이 믿는 그 예수님이 어떻게 하셨습니까? el Jesús que ustedes creen, ¿ustedes cómo lo creen? 성경에는 갈보리산에서 십자가 못 박혀 죽으신 그분이 모든 사람을 구원한다고 얘기했어요. Jesús que murió en la cruz en el monte del Calvario dio la salvación ante todos, 근데 예수를 믿는 사람만 구원받는다고 pero 얘기했어요. solamente a los que le reciben y aceptan el nombre de Jesús son salvos. 그러면 당신 말이라면 예수님이 십자가 못 박혀 죽으실 이유가 없지 않느냐? Pero si tú dices eso, lo que ahora has dicho, entonces no es necesario que Jesús tenía que morir en la cruz, ¿no? 그 정도에 거기에서 말을 못 하더라고요. Y de ahí no podía comentar nada, ¿no? 그래도 하나님은 사랑이기 때문에 다 구원해 Pero 준다. dicen, no, pero Dios es amor, así que va a salvar a todos. 그러고 이제는 안 만납니다. Y después ya no me encuentro más 죽을 con 때쯤 él. 되면 제 생각이 나겠죠. Seguramente cuando ya está a su punto de la muerte se recordará. 많은 사람들이 영적 문제가 왔는데 왜 왔는지 모르고 있습니다. Muchos no saben de por qué sufren por estos problemas espirituales. 그래서 고생하는 것입니다. Por eso es que sufren. 어린아이가 태어나는데 젖을 줄 사람이 없는 거예요. Este niño nació, pero no hay nadie que le dé pecho. 네, 이해하셨습니까? ¿Entiende? 전도자가 이 세상에 많다면 어떻게 되겠습니까? ¿Qué pasaría si habrían tantos evangelistas en esta tierra? 오늘 우리 임마누엘 교회는 전도자의 삶을 사시길 바랍니다. Espero que toda la iglesia de Emmanuel puedan vivir la vida del evangelista. 많은 사람들이 성공하고 공부해서 엘리트도 되고요. Muchos estudian mucho, triunfan y quieren ser los élites. 이 세상은 지식인도 많고요. Y aquí hay muchas personas que tienen conocimiento, 똑똑한 사람도 많습니다. personas inteligentes, 그런데 영적 문제만 모르고 있습니다. pero no saben del problema espiritual. 그래서 이 답을 모르는 자는 어떻게 되겠습니까? ¿Qué pasa con las personas que no conocen de esta 인생을 respuesta? 살아갈 때는 반드시 답을 갖고 살아가야 됩니다. Porque cuando vas a vivir tienes que tener respuestas, ¿no? 답을 모르는 자는 뭘 모르냐? 자기 인생도 모른다는 거죠. Los que no conocen la respuesta verdadera no saben qué es la vida. 영적 문제를 모르니까 답을 모를 수밖에 없다. Como no conocen el problema espiritual, no tendrán o sabrán la respuesta. 이것을 보고 여러분들이 안타까운 마음을 가져야 되는 Y 거죠. tienes que tener un corazón para esto, la verdad. 그래서 오늘 이 시간에 여러분들 나의 영적 문제가 무엇인가를 기도해 보시기 바랍니다. Por eso tienen que orar una vez, de verdad, ¿qué es el problema espiritual? 영적 문제는 안 보이잖아요. 그렇죠? El problema espiritual no es visible. 예를 들어서 한 가지를 얘기하겠습니다. Le daré un ejemplo. 반복되는 나의 문제가 있습니다. Cuando se repite es un problema, ¿no? 내가 혼자 있을 때 하는 행동이 있습니다. Y cuando estoy solo hago algo. 나도 모르게 나오는 문제가 Y 있습니다. hay problemas que tú lo haces, pero sin tú saber. 그걸 보면 나의 영적 문제를 볼 수 있는 거죠. Y con esas cosas puedes ver cuáles son tus problemas espirituales. 그래서 오늘 본문의 말씀을 보면은 이 뭐라고 말씀하셨습니까? Por eso si vemos en la lectura bíblica que dice, 이런 사람들을 보고 안타까워해야 된다고 얘기했어요. y dice así que él tenía lástima ante ellos. 이 에레미야서와 에레미야 애가서에는요 17번이나
그리스도에 대한 예언을 했다는 Y 거죠. vemos acá en el libro de Jeremías, Lamentaciones, habla de Cristo 17 veces. 이런 세상에 그리스도가 오실 것이라고 얘기한 Es 것입니다. que en esa tierra vendrá Cristo. 그래서 이 그리스도를 통해서 모든 문제 해결하겠다고 Y 얘기하시는 que a través de Cristo iba a solucionar todos los problemas. 우리가 불신자들에게 답을 줄 수 없기 때문에 이들은요 12가지 문제 속에서 살 수밖에 없다는 Si 것입니다. nosotros no le damos respuestas a los incrédulos, ellos son de vivir con los 12 problemas fundamentales. 자기가 왜 이 영적 문제, 정신 문제가 왔는지 모른다. No saben de por qué sufren con esos problemas espirituales y problemas mentales. 그것을 얘기해 줄 사람이 없다라는 Y 것이요. no hay nadie que le hagan saber. 이 12가지 문제에 사로잡혀서 죽을 수밖에 없잖아요. Es que son de morir con esos 12 problemas fundamentales. 하나님을 떠난 이 인간이 어떻게 되겠습니까? El hombre separado de Dios, ¿qué hará con su vida? 하나님 떠난 이 세상을 보고 여러분들이 눈물을 흘릴 줄 알아야 됩니다. Ustedes viendo este mundo y separados de Dios tienen que tener las lágrimas. 많은 사람들이 불신자들에게 우상 섬김은 안 된다고 얘기합니다. Muchos dicen, bueno, tenemos que adorar ídolos al final, no, si no es posible. 근데 왜 그런지 아십니까? ¿Pero por qué hacen 이 eso? 사람들은 우상 섬겨야 돼요. Ellos tienen que adorar ídolos. ¿No? 우상 섬기지 않으면 당장 문제가 올 수밖에 Porque 없다. si ellos no adoran ídolos, les vienen los problemas inmediatamente. 신분이 요한복음 8장 44절. Porque su identidad es Juan 8:44. 신분이 그렇단 말이에요. Es que esa es su identidad. 태어났는데 마귀자녀였단 말이에요. Nació, pero su padre era el diablo. 태어났는데 부모의 조상의 모든 영적 문제를 가지고 태어났다. Nació, pero con todo lo que le había heredado espiritualmente sus padres. 어떤 사람은 보면요 하는 일마다 망하는 사람이 Hay 있어요. personas que tú ves, hace cualquier cosa, pero no funciona jamás. 왜 그런지 아십니까? ¿Por qué? 신분이 달라요. Porque esa identidad es completamente diferente. 우리 친척 중에요 굉장한 부자가 있습니다. Uno de mis familiares tiene muchas riquezas. 근데요 이분이 절간을 세운 사람이에요. Y él es alguien que levantó un templo budista. 얼마나 돈이 많이 들었겠습니까? Y claramente donó mucho dinero, ¿no? 그런데요 그 자녀가 하는 일마다 다 망하는 거죠. Pero todo lo que hace ese hijo no le funciona. 자녀가 아들이 둘이 있는데 그 아들 둘이요 계속 망해 나가는 거예요. Y eso tiene dos hijos, pero siguen fracasando y fracasando. 그렇게 많던 돈이 싹 사라져 버려요. Y ese montón de dinero se desapareció. 어디서 사는 줄 아십니까? ¿Y ahora dónde viven? 컨테이너에 살아요. En un contenedor. 신분. La identidad de ellos 이것을 우리가 해결해 주지 않으면 안 되게 돼 있단 es que 말이에요. si no resolvemos este problema de estas personas, ¿qué será de ellos? 그러면 여러분들이 얼마나 중요하겠습니까? Entonces, ustedes, ¿qué tan importantes son entonces? 예수 믿는 사람들 가운데 우상 섬기고 점치지 여러분들은 점치고 우상 섬길 필요가 없다라는 것입니다. Nosotros que creemos en Jesús, no es necesario tener supersticiones y tampoco adorar ídolos. ¿No? 아무리 성공하고 훌륭한 사람도요. 자기 영적 문제 모르고 있습니다. Es que aunque han triunfado estas personas, pero fuera del evangelio están perdidos. 자기 문제 오면요. 당장 어디로 가냐? 점쟁이 찾아가요. Porque cuando tienen problemas ellos, lo primero que buscan son adivinos. 이 사람들이 어디로 끌고 들어가느냐? 우상에 빠지게 만든다. Y estos adivinos hacen que tú caigas más en la adoración de los ídolos. 이렇게 고생하다가 결국은 누가복음 16장 19절 31절로 가라. Y sufren más y al final de todo, Lucas 16, 19, 31. 먹고 즐기고 갖고 행복하게 산다고 했지만 다 속아버린 거예요. Vivía feliz, era rico, tenía todas esas cosas finas, pero al final de todo fracasa. 좋은 금도 갖고 좋은 옷도 갖고 모든 걸 가졌는데 결국은 어떻게 됐습니까? De ropa fina, de todas las cosas él estaba disfrutando, pero al final, ¿cuál fue su resultado? 하나님 떠난 문제 모르고 자기가 어떤 상태인지를 모르면 이렇게 된다는 거예요. No conocía de su estado y también de este estado de la separación de Dios. 여러분들 구원받은 거 감사하시길 바랍니다. Usted tiene que estar agradecido por su salvación, de verdad. 여러분들 이 시간에 예배드리고 하나님께 축복받은 것을 Usted 감사드리시기 tiene que estar 바랍니다. agradecido que ustedes pueden dar culto y tienen las bendiciones a través del culto. 우리가 모여서 지금 예배는 못 드리지만 각 집에서 예배드리는 것을 행복하게 생각합니다. Ahora mismo no podemos reunirnos y dar culto, pero tienen que estar ustedes alegres de dar cultos en sus casas. 그래서 우리 전도사님들 역할이 굉장히 중요합니다. Por eso es muy importante el papel que tienen ustedes los copastores. 계속 여러분들이요
팀 사역도 해주시고. Los asistentes pastores tienen que continuamente dar el ministerio grupal. 진짜 이 사람들은 먹고 살고 이것이 온전한 삶인 줄 알았다. Esas personas separadas de Dios piensan que solamente era vivir, comer y tener una vida lujosa nada más. 결국은 죽었다가 눈을 떴는데 지옥에 갔다. Pero murió y abrió sus ojos y estaba ¿dónde? En el infierno. 그러면 어떻게 해야 하는가? Entonces, ¿cómo tenemos que hacerlo? 오늘 여러분들이 진짜 언약 붙잡으실 바랍니다. Hoy, de verdad, tenemos que aferrarnos al pacto. 여러분들 왜 부모에게 있던 문제가 자식한테 간 줄 아십니까? ¿Por qué el problema de nuestros padres está en los hijos? 이 답을 여러분들이 알지 못하면 안 된다. Si ustedes no conocen esa respuesta, 이 답은 성경에만 말씀하고 있다. no puede ser. Por eso, solamente esa respuesta lo habla la Biblia. 내가 가끔 얘기하는 얘기 아닙니까? Es algo que siempre repito, 아빠가 코가 빨갛는데 자녀가 나오는데 그 아들이 코가 빨개요. que su papá tiene una nariz roja, su hijo nace y también tiene una nariz roja. 그 영적 문제를 그대로 가지고 En otras palabras, el problema espiritual que tiene el padre es heredado completamente. 아버지가 40에 망했는데 아들이 그 40대니까 또 망해버려. Que el padre fracasó a los 40 años y también sus hijos a los 40 años también. 부모가 실패한 그 자리에 자녀가 또 실패하고 있고요. Que los padres en ese fracaso, también los hijos caen en ese mismo fracaso. 불신자는 망하는 시간표가 있다는 거예요. Es que los incrédulos tienen ese horario de cuándo van a fracasar. 여러분들 여기서 빠져나왔다는 걸 아셔야 돼요. Pero ustedes tienen que reconocer que han salido de esto ya. 여기에서 여러분들이 진짜 복음 가지고 살아야 된다. Ustedes tienen que vivir de verdad con el evangelio nada más. 여러분들 옛날에 생각해 보지 않았겠습니까? ¿Ustedes nunca han pensado sobre esto antes? 나는 저 부모처럼 살지 않을 거야. Nunca voy a ser como mis padres. 맨날 망하고 맨날 술 먹고 맨날 저런 거 안 할 거야. Ay, siempre están fracasados, siempre toman cerveza, siempre están así. 그런데요, 어느 날 자기가 그렇게 하고 있다. Pero un día están haciendo lo mismo. 그걸 증오하고 살았는데 내가 그걸 하고 있다. Lo evadían completamente, pero al final de todo lo vivían ahora. 왜 그렇습니까? ¿Por qué? 불신자는 망하는 시간표에서 살기 Porque 때문에. el incrédulo vive en ese horario del fracaso. 여러분들은 거기서 벗어나왔다는 거. Ustedes han sido sacados de esto. 감사하시길 바랍니다. Hay que estar agradecidos por esto. 그래서 복음이 아니고 그리스도가 아니면 안 된다. Por eso, si no es el evangelio, si no es con Cristo, no es posible. 여러분들이 진짜 오직 그리스도의 복음 속으로 각인 풀이 체질 안 되면 또 나의 문제가 오게 돼. Si no nos sellamos enraizados y también tenemos la naturaleza en solo Cristo, no puede ser posible nada. 여러분들은요 예수 믿고 복음을 갖고 있어도 문제가 올 수 있습니다. Ustedes tienen el evangelio, tienen la salvación, pero pueden enfrentarse con problemas. 그런데요 전과는 다르다는 것이. Pero el resultado es completamente diferente. 이 문제가 도리어 축복이 돼 버려. Es que estos problemas serán bendiciones para ti ahora. 이 문제가 나에게 발판이 돼 버려. Y este problema será tu plataforma. 이 문제가 복음 전할 수 있는 좋은 문이 됐다는 사실. Y este problema será ahora una puerta importante para el evangelismo. 그래서 여러분들에게 하나님이 여러분들에게 문제를 주는 것은 하나님이 원해서 주시는 것이다. Por eso los problemas que ustedes tienen ahora mismo es porque Dios desea que tú tengas este problema, pero que lo veas de una manera diferente. 왜 그런지 아십니까? ¿Por qué será? 하나님께서 하시고자 하는 계획을 알려주기 위해서. Para que conozcas las obras que Dios hará en tu vida. 우리 임마누엘 교회 성도 여러분들 두려워하지 마실 La 바랍니다. iglesia de Manuel, no teman. 우리 중남미 사역자들 두려워하지 Los 마시고 obreros de Latinoamérica no teman de verdad. 하나님은요 여러분들에게 복음으로 함께 하시고요. Dios está junto con su evangelio. 이 복음으로 통해서 그리스도가 증거되기를 원합니다. Y a través de este evangelio, Cristo sea testificado 이 nada más. 그리스도로 통해서 온 세계 복음이 증거되기를 Y 원하십니다. que a través de Cristo sea testificado ante todas las naciones. 그래서 여러분들은 언약을 확실히 붙잡아야 됩니다. Por eso tenemos que aferrarnos al pacto seguramente. 이 답은 오직 성경에만 준다는 것입니다. Porque de verdad solamente esta respuesta es dado en esto nada más. 구원받았는데도 이것을 알지 못하면 고난이 그대로 나타나게 되어 있습니다. Si has recibido la salvación, pero no sabemos esto, los sufrimientos solamente quedan como sufrimiento en tu vida. 여러분들의 영적 문제. El problema espiritual de nosotros. 그래서 구원받았는데 이
하나님의 답을 알지 못하면 주신 답을 알지 못하면 계속 고난 속에 있다. Por eso si nosotros no conocemos del problema espiritual y tenemos los problemas, sufriremos también. 그게 오늘 에레미야의 애가를 얘기하는 거예요. Y eso lo vemos en el libro de Lamentaciones, 구원받은 이스라엘 백성이 완전히 고난 속으로 들어가. que el pueblo de Israel que era salvo estaba en sufrimiento 이 completamente. 세상이요 하나님이 없다고 그렇게 난리를 치지 않았어요. Este mundo dicen y están dando un alboroto que no hay un Dios. 막 온 세상을 다 정복한 것처럼 불신자들이 Y 살아가잖아요. los incrédulos viven como si han conquistado el mundo entero. 하나님 없다고 외치지 Y 않습니까? gritan de que no existe Dios. 근데 지금은 어떻습니까? Pero ¿cómo está ahora? 코로나 하나 때문에 완전히 이 사람들이 망해버렸어요. Que por un virus corona completamente están en destrucción. 앞으로 정신 문제 더 심각하게 나올 Los 것이고 problemas mentales se incrementarán más. 이해하셨습니까? ¿Entienden? 영적 문제 더 나올 것이고 Los problemas espirituales se notarán más. 우울증 더 나올 것이고 La depresión más. 우리는 여기에 준비를 해야 됩니다. Pero nosotros tenemos que prepararnos en esto. 여러분들이 진짜 현장 살려야 돼요. Ustedes de verdad tienen que salvar el campo. 구원받았는데도 이것을 알지 못하면 고난이 그대로 Si 나타나. somos salvos, pero aún no conocemos esto, sufrimientos quedan como sufrimiento nada 내가 más. 구원받았는데 이 구원을 이 답을 알지 못하면 나에게도 올 수밖에 없는 영적 문제가 있단 말이에요. Si somos salvos, pero no conocemos esta salvación de verdad, entonces este problema se volverá como un problema espiritual al final. 그래서 여러분들 날마다 성령 충만, Por eso todos los días llenura del Espíritu Santo. 24시 성령 충만, 24 horas Espíritu Santo la llenura. 25시 성령의 역사, Y la obra de Espíritu Santo la hora 25. 영원한 언약. El pacto eterno. 여러분들 오늘 이 시간에 살아계신 하나님의 주신 언약을 붙잡으시기 바랍니다. Es porque ustedes se aferren al pacto del Dios viviente. 구원받았는데 답을 알지 못하니까 하나님의 자녀가 애굽에서 노예가 돼버렸다. Son salvos, pero no conocen este problema espiritual y son ahora esclavos a Egipto. 애굽에서 나왔는데 또 블레셋을 통해서 계속 전쟁이. Y salieron de Egipto y nuevamente están siempre en guerras con los filisteos. 아람 나라가 또 Y 쳐들어왔어. los arameos los seguían invadiendo. 아수르가 와서 완전히 또 약탈해가 Y 버렸어. Asiria seguía invadiendo y destruyéndolos. 다시 바벨론 시대가 와서 완전히 이 이스라엘을 무너뜨려 버렸어. Y viniendo la época de Babilonia, de nuevo derrumba a Israel. 답 모르니까 또 로마 시대의 속국이 돼 Y 버렸어. como no conocen las respuestas correctas, nuevamente son colonizados por Roma. 여러분들이 복음 모르고 이 세상이 복음 모르면 사단한테 완전히 장악된단 말이야. Si no conocemos este evangelio y el evangelio de esa época, en otras palabras, seremos conquistados completamente por Satanás. 이스라엘이 나중에 어떻게 됐습니까? ¿Qué pasó con Israel al final? 전 세계 2000년 동안 나라 없이 방황했잖아. 2000 años sin nación, vagabundos eran. 이 전 세계가 이스라엘을 막 욕했잖아요. Y el mundo entero insultaba al Israel. 오늘 이 시간에 여러분들 진짜 복음 누리시길 바랍니다. Es porque ustedes disfruten del evangelio verdaderamente. 나와 함께 하시는 하나님을 누리시길 바랍니다. Disfruten del Dios que está junto con 이 nosotros. 시간은 이 세상은 계속 발전하고 계속 잘 되고 발전해 나가고 있습니다. Este mundo sigue avanzándose y también teniendo avances. 이 세상이 발전하는 동시에 영적 문제도 같이 온다는 거예요. Pero el mundo avanza más, pero los problemas espirituales también empeoran más. 하나님 만나면 안 된다는 거예요. 안 만나면 안 된다. Es que no es posible que no se encuentre con Dios. 하나님 떠난 이 세상을 여러분들이 살려야 되는 거예요. Ustedes tienen que salvar a este mundo que está separado de Dios. 하나님 떠나서 생긴 영적 문제를 보고 여러분들은 눈물을 흘려야 돼요. Los problemas espirituales que vienen de la separación de Dios, viendo esto, tenemos que derramar la verdadera lágrima. 중남미와 이 파나마 교회가 거의 힘이 없이 살아가고 Porque 있어요. la iglesia en Latinoamérica no tienen fuerzas ahora. 교회를 가보려면 이게 교회인가라는 생각이 들어요. Y vas a la iglesia y tú dices, esto es una iglesia de verdad. 먹을 게 없어가지고요 목회자들이 나가서 돈 벌러 나가고 Y que no tiene nada que comer y vivir, por eso los pastores van a hacer, 목사 한 수 받지도 않는데 목사라고 떠들고 돌아다니고요. hacen trabajos seculares, ni siquiera son pastores y dicen, soy pastor por todo lado. 그러니까 자기가 하기 싫으니까 또
교회 문 닫고 다른 데로 가버리고 Entonces, cuando no tienen la gana de hacer el ministerio pastoral, se va a otra iglesia a hacer otra cosa. 완전히 사단의 시스템에서 이 사람들이 살아가고 Completamente viven en el sistema de Satanás. 우리는 그것을요 해결해 줘야 돼요. Nosotros tenemos que dar la solución ante esto. 복음으로 해결해 줘야 돼요. Tenemos que dar la solución con el Evangelio. 제가 얘기하면요 진짜 이런 교회도 있을까라는 생각이 들 겁니다. Cuando yo le cuento a ustedes estas cosas, hasta podrán imaginarse, ¿acaso existirá esa clase de iglesia? 어떤 시골에는요 7 목사가 이렇게 모였습니다. Allá en los campos, vemos en el interior, hay una iglesia que hay 7 pastores. 죄를 졌다고 해가지고 등어리에다가요 쇠를 이렇게 달궈가지고 글자를 이렇게 등어리에다 지지고 그랬어요. Como una persona había pecado, dice que le pusieron este acero caliente y una forma de letra y lo quemaron en la espalda. 이 정도로요 완전히 망해버렸어요. Es que completamente están en perdición. 도시에서는 어떻게 하는 줄 아십니까? ¿Y cómo lo hacen en la ciudad entonces? 멀쩡한 엘리트가요 마귀 쫓겨 귀신 쫓아달라고 목사 앞으로 갑니다. Que un élite se acerca a un pastor y le dice, sácame el demonio. 나는 왜 나가나 이렇게 봤어요. Y yo dije, ¿por qué está saliendo hacia adelante este hombre? 나는 기도해 줄 줄 알았어요. Yo pensé que iba a orar por él. 주먹으로 얼굴을 때리더라고요. Pero le avienta un puño en la cara 그러니까 이 사람이 넘어지더라고. y se cae. 또 이러네 또 가. Y se levanta y de nuevo pone su cara. 또 때리라고. Que, dame otro. 주먹으로 때린다고 귀신이 떠납니까? Pero ¿acaso dándole un puño es que saldrá el demonio de él? 이 정도로요 교회가 다 망해버렸어요. Es que ahora mismo las iglesias están en estas cosas. 답답하지 않습니까? Es de verdad estresante cuando lo ves. 갈보리 산에서 다 이루었다 그래. Es que dice en el monte del Calvario todo fue consumado. 요한복음 19장 다 19장 30절에 다 이루었다고. Juan 19:30 todo consumado es. 내가 다 이루었다. Jesús consumió todo. 주먹으로 때리면 나 때리면 되잖아. Entonces, si el puño saca al demonio, tú date un puño, ¿no? 어저께 내가 이렇게 그저께 잠을 자는데 모기 한 마리가 들어왔어요. Ayer estaba durmiendo y hay un mosquito en la casa. 여기서 막 앵앵앵 눈앞에서 막 돌아서. Y estaba enfrente de mis ojos. 그래서 모기를 잡는다고 딱 했는데 어떻게 잘못해가지고 내가 얼굴을 딱 때렸어. Y yo, para agarrar el mosquito, me di una cacheteada grande en la cara. 그래서 저녁 늦게 일어나서 아이고 아파라. Y me desperté en la noche todo y dice, ay, me duele, ¿no? 그래가지고 일어나서 이놈의 모기 어딨나 해서 밤새 계속 찾아다녔어. Y me desperté en la noche buscando el mosquito por toda la noche. 내가 안 잡으면 이게 날 밤새도록 괴롭힐 것 같더라고. Es que pensaba, si no lo atrapo, me va a molestar toda la noche. 또 내 얼굴을 내가 때렸잖아. 이렇게. Y me pegué la cara yo mismo. 그 열받아가지고 찾으러 들어. Y me enojé y lo busqué hasta la muerte. 잡았어. Y lo atrapé. 사단이 눈에 보입니까? ¿Acaso Satanás se ve ante los ojos? 때린다고 사단이 도망가. ¿Acaso dándole un golpe es que saldrá el demonio, Satanás? 오직 그리스도만 사단이 무서워. Es que solo Cristo, Satanás, tiembla ante él. 아멘. 여러분들 진짜 그리스도. Ustedes de verdad, solo Cristo. 그냥 그리스도가 아니라 오직 그리스도. No cualquier Cristo, solamente en Cristo. 왜요? 영적 문제 ¿Por qué? Porque el problema espiritual está. 이거 해결해 줄 사람 여러분들밖에 없어요. La única persona que puede resolverlo, ustedes pueden dar la respuesta a esto. 그러니까 목사들이요 지금 중남미에는 이거는 나는 목사라고 생각하고 싶지다. Es que de verdad los pastores en Latinoamérica, hasta me hace difícil decir que si son pastores o no. 내가 만약에 이 복음을 몰랐다면 어떤 선교사, 어떤 목사가 됐겠습니까? Yo también, si no conociera este evangelio, ¿qué misionero, qué pastor sería yo? 너무 감사하죠. Pero estoy muy agradecido. 만약에 내가 신비주의하고 주먹으로 패는 목사가 됐다 어떻게 되겠습니까? Imagínense que si yo estuviera haciendo misticismo y dándole golpe para sacar a las personas los demonios. 매주 주일날 와가지고 나한테 의도 맞고 가야 되는 Es que 거예요. todos los domingos tienes que venir a mí para que te golpeen. 내가 옛날에 운동했잖아요. Porque antes me gustaba ejercitarme. 옛날처럼은 아프지 않겠지만 그래도 때리면 아픕니다. Pero seguramente ahora mismo si doy un golpe nadie le duele. Pero en ese momento sí tal vez le dolería mucho. 주일날 전부 다 얼굴 멍들어서 집에 가는 거예요. Todos estarían con estos moretones en la casa para regresar a su casa. 그 다음 주에 또 오면 또 맞아. Y la otra semana viene y de nuevo tiene que ser golpeado. 평생 목사한테 의도 맞다가 천국 간다. Toda su vida recibiendo golpes del pastor.
중남미가 이렇습니다. Esto ahora mismo es la realidad en Latinoamérica. 예를 들어서 오늘 문제 있는 사람 나오세요. Digamos que yo digo, salgan las personas adelante los que tienen problemas. 귀신 쫓아낼 사람 나오세요. Salgan los que quieren que les saquen el demonio. 우발도가 나왔다고 생각해요. Imagínate que saliste aquí adelante 나한테 Ubaldo, 의도 맞고 가는 y 거야. tienes que ser golpeado por mí. 세게 때리겠어? 아니면 약하게 ¿Te 때리겠어? voy a pegar duro o suave? 엄청 세게 때리겠지. Te voy a pegar duro. 진짜 이 복음은요, 여러분들에게 오직이 돼야 되는 겁니다. Por eso, el Evangelio tiene que ser algo solo para ti, único. 저는요, 중남미 파나마 교회 생각하면요, 고민이 됩니다. Cuando yo veo las iglesias en Panamá y en Latinoamérica, a veces pienso algo. 지금 유럽, 미국, 중남미 교회들이 문을 닫는데도 아무렇지 않게 생각하고 Europa, Estados Unidos, Latinoamérica, las puertas de las iglesias se están cerrando, pero nadie está pensando nada sobre esto. 서로 싸우고요. Solamente se pelean entre ellos. 교회는 문 닫고 무너지고 성도들은 시험 들어서 아파서 죽고 있는데 목사들은 서로 싸우고 있어요. Las iglesias se están cerrando, los creyentes se están muriendo, están enfermos, pero los pastores, ¿qué hacen? Se están peleándose. 나쁜 사람들입니다. Son personas malas. 양이 지금 막 죽어가는데 그거 돌보지 않아요. Que las ovejas están muriendo, pero ni siquiera las cuidan. 이 정도로 중남미 심각합니다. Asimismo está la situación también en Latinoamérica. 영적 눈을 뜨고 제대로 현장을 봐야 되는 거예요. Es que tenemos que abrir los ojos espirituales y ver las cosas de verdad en el campo. 이 시간에 우리 중남미 사역자나 우리 파나마 우리 성도들은요, 진짜 이 복음에 대해서 감사하시길 바랍니다. Ustedes, los obreros de Latinoamérica, en nuestra iglesia de Manuel, tienen que estar de verdad agradecidos. 자, 하나님의 백성이 축복을 너무 모르면요, 영적으로 무지해집니다. Si el pueblo de Dios no conoce de estas bendiciones, estarán ignorantes espiritualmente. 여러분들 더 큰 눈물이 무엇입니까? Pero ¿qué será las lágrimas mayores? 하나님의 백성이 축복을 모르고 영적으로 너무 무지한 것입니다. Es que si el pueblo de Dios es ignorante a la realidad espiritual, esto es muy triste. 하나님의 백성이 영적으로 무지하니까 호세아서 5장 6절을 하나님이 말씀하셨어요. Y como el pueblo de Dios estaba ignorantes a esto, vemos en Oseas 5:6. 내 백성이 지식이 없어 망하는도다. Dice, como no tienen conocimiento de mí, están muriendo. 어떤 지식을 얘기하는 겁니까? Pero ¿qué conocimiento habla aquí? 그리스도, De Cristo, 언약, este pacto, 영적 문제, el problema espiritual, 영적인 축복, las bendiciones espirituales, 신분과 권세. la identidad y potestad. 이걸 모르니까 완전히 무식해졌다. Pero como no conocen esto, completamente están ignorantes. 그래서 영적 지식이 없어서 망하는 것입니다. Por eso no tienen el conocimiento espiritual, por eso perecen. 영적인 눈만 뜨면은 되어지는 Es 것입니다. que tenemos que abrir nuestros ojos espirituales. 오늘 5장 21절에 보니까 이 눈물의 기도가 나옵니다. En Lamentaciones 5:21 sale el tema, el contenido de la oración de estas lágrimas. 여러분들 에레미야 기도가 나오지 않습니까? Está la oración de Jeremías. 여호와여 우리를 주께 돌이키소서 그러면 주께로 돌아가나이. Dice, vuélvenos, oh Jehová, a ti y nos volveremos. 에레미야가 현장을 본 거예요. Es que Jeremías vio el campo, 하나님 떠난 문제를 본 것입니다. vio el campo separado de Dios. 하나님 섬길 이 인간들이 우상 섬기고 있단 말이에요. Y este pueblo de Dios estaba adorando ídolos. 신분과 권세의 축복을 받은 이 사람들이 다 망해버렸다. Estos que tenían la identidad y potestad del creyente están dejando esto y están pereciendo. 그리고 하는 말이 뭐라고 ¿Y qué 얘기했습니까? dijo después de esto? 다시 새롭게 하사 옛적 같게 하옵소서. Dice, renueva nuestros días como al principio. 전에는요 행복하고 하나님을 누리고 하나님의 축복을 알았단 말이에요. Porque en el principio conocían las bendiciones, disfrutaban las bendiciones y sabían de quién era Dios. 영육간의 풍성함을 알았다는 Y 거예요. sabían la llenura, abundancia espiritual y física también. 그렇게 하게 해달라고 기도합니다. Y está orando, renueva nuestros días antes. 에레미야의 중요한 기도입니다. Esta es una oración importante que Jeremías dio. 주께로 돌아가기를 원합니다. Dice, deseamos regresar ante ti.
파나마 중남미 교회는 하나님께로 돌아가야 합니다. La iglesia de Panamá y también Latinoamérica tiene que regresar ante el Señor. 우리 중남미 진짜 다락방 운동하는 사역자, 파나마 사역자들은요, 여러분들은 이 기도를 하시길 바랍니다. Los obreros de Latinoamérica tienen que tener esta oración de verdad. 만약에 우리가 이 얘기를 하면은요, 다른 목사들, 다른 사람들은 이상하게 생각할 Si 것이에요. ustedes le dicen esto ahora mismo a otros pastores de Latinoamérica, dirán que raro eres. 자기네들은 죽어가는데 그것도 모르고 있고. Pero ellos no saben que están muriendo, ni siquiera reconocen que están en esa 오늘 situación. 여러분들이 영적인 눈을 뜨면은 어떻게 되겠습니까? Si abren tus ojos espirituales el día de hoy, ¿qué sucederá? 그리스도 안에서 신분과 권세를 누릴 수 있는 거예요. Y te podemos disfrutar la identidad y potestad en Cristo. 이것을 보고 여러분들이 기도하셔야 돼요. Y con esto tenemos que orar. 여러분들이 신분과 권세를 가지고 기도하면 되는 것입니다. Es que nosotros tenemos que orar juntamente con nuestra identidad y potestad que poseemos. 요한복음 1장 12절에 보니까 영접하는 자고 그 이름을 믿는 자들은 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨어요. Si vemos en Juan 1:12, mas a todos los que recibieron los que creen en su nombre le dio potestad de ser hechos hijos de Dios. 영적 문제가 절대 여러분들이 이길 수 없다. Es que el problema espiritual no pueden prevalecer sobre ustedes. 사단이 여러분들의 권세를 이길 수 없다. Es que la autoridad de Satanás no puede estar sobre ustedes. 그게 바로 권세라는 거예요. Eso es autoridad. 내가 속는 게 뭐냐? 영적 문제 때문에 속는 거예요. Es que nosotros somos engañados ¿por qué? Por los problemas espirituales. 그러면 영적 문제는 도대체 뭐냐 말이야? Pero entonces, ¿qué son los problemas espirituales? 사단이 쉽게 움직일 수 있는 부분이라. Es la parte que Satanás puede utilizar para engañarnos. 그렇잖아. Cierto. 내가 갖고 있는 영적 문제를 사단이 알기 때문에 그걸 건든다. Satanás sabe el problema espiritual que tú tienes, por eso él toca esa parte siempre. 그래서 여러분들이 성령 충만 받자 이 얘기가 그 얘기예요. Por eso decimos, tienes que estar lleno del Espíritu Santo, por esa misma razón. 오직 복음 뿌리 체질 각인시키는 게 바로 그 얘기란 말이야. Eso es lo que significa de grabarte, enraizarte y también tener las adoraciones del Evangelio nada más. 영적 문제가 왔는데 우리는 지식으로 이기려고 하고요. Que vino el problema espiritual, pero quieres ganarlo con los conocimientos. 영적 문제가 있는데 우리가 체험으로 경험으로 이걸 이기려고. Que vienen los problemas espirituales y quieres ganar con tu experiencia o con tu conocimiento. 우리를 공격해오는 존재는 영적인 존재인데 육신적으로 자꾸만 가지고 지식으로 싸우려고 그런다. Pero esta existencia que nos da el ataque es espiritual. No lo podemos atacarlo o pelear contra algo que es espiritual con cosas físicas. 내가 응답을 못 받고 힘 빠져 있는 것도 무섭지만 그 상태를 무서운 것이 더 무서운 것이다. Que, claro, da miedo que no tengas respuestas, no tengas fuerza, pero que da miedo es que no conozcas que estás en ese estado. 내 상태를 모르고 살아. Es que vives sin conocer de que estás en ese estado. 내가 슬슬 죽어가고 있는데 모르고 있는. Estás muriendo lentamente, pero no lo reconoces. 어느 날 영적인 눈이 열리면 문제가 아니라는 것을 알게 될 Y 것이다. cuando abras tus ojos espirituales, de verdad te darás cuenta que los problemas no son problemas. 거기에 인생의 답이 나오는데 오직 예수 그리스도가. Y ahí está la respuesta de tu vida, que es solo Jesucristo. 하나님께서 얼마나 큰 축복을 여러분들에게 주시는가를 이 시간에 깨달으시길 바랍니다. Y tienen que darse cuenta hoy qué bendiciones Dios te ha dado a ti. 이제 여러분들은 이걸 신분과 권세를 누리면 하나님의 오력을 주십니다. Y si ustedes disfrutan de la identidad y potestad, tendrán las bendiciones desde ahora, los 5 poderes. 영적인 힘을 주시고요. La fuerza espiritual. 세상을 살아갈 수 있는 하나님의 지혜를 Y 주시고요. Dios te da la sabiduría para ganar este conocimiento de este mundo. 세계복음 할 수 있는 체력도 주시고 También te da la fuerza física para la organización mundial. 경제력도 La 주시고요. fuerza y la economía. 제자도 Y 주십니다. los discípulos. 이 중에 한 가지라도 빠지면 안 되게 돼요. Y si falta uno de esto, no puede ser todo en 이것을 conjunto. 하나로 해달라고 기도하시고 Y tenemos que orar para eso siempre. 이것을 위해서 날마다 기도하시고 Y siempre tenemos que orar dentro de esto. 하나님께서 여러분들 중남미 복음할 수 있도록 모든 것을 회복하고 축복해 주시길 바랍니다. Dios, para la organización de Latinoamérica, restaurará todo y también nos dará las bendiciones. 결론 짓겠습니다. Vamos a dar la conclusión. 회개할 때 하나님의 뜻을 돌이킵니다. Cuando nosotros nos arrepentimos, Dios es que nos devuelve. 요나서 3장 10절 말씀입니다. Si lo vemos en Jonás capítulo 3, 10. 어떤 회개입니까? ¿Qué pasó aquí? 복음을 왜 어떤 회개를 합니까? ¿Qué arrepentimiento tuvo aquí?
내가 복음 몰랐던 것을 회개하는 거예요. Se arrepiente de que no conocía del Evangelio. 진짜 하나님의 뜻을 여러분들이 돌이킬 수 있어야 돼요. Ustedes tienen que de verdad que Dios les devuelva a su voluntad de verdad. 니느웨의 성이 이제는 다 죽게 됐단 말이에요. Nínive iba a ser destruido completamente. 거기에 요나가 간 거예요. Pero fue Jonás que fue en ese lugar. 거기에서 이 그리스도의 복음, 이 완벽한 복음을 전한 겁니다. Y fue a proclamar este evangelio de Cristo que es perfecto. 이들이 나와서 회개하니까 하나님의 뜻이 돌이켜 버렸어요. Y dice que él se arrepintió y fue vuelto a la voluntad de Dios. 여러분들 언약 붙잡고 깨닫고 기도하면 하나님의 뜻을 돌이킬 수 있어요. Si te aferras al pacto de verdad y oras con este pacto, Dios devuelve esta voluntad en tu vida ya. 히스기야 히스기야 왕의 기도가 하나님의 뜻을 돌이켰어요. La oración del rey Ezequías movió y cambió la voluntad de Dios en él ahora. 이것이 여러분들의 눈물의 기도가 되어야 돼요. Y esto tiene que ser sus oraciones dentro de estas lágrimas 여러분들이 있는 verdaderas. 그 현장을 보고 기도하는 거예요. Y ustedes tienen que orar viendo sus campos de verdad. 여러분들의 가정을 보고 기도하는 거예요. Tienen que orar de verdad viendo sus familias. 여러분들 조금만 진실하게 기도하면 하나님은 응답하게 돼 있고요. Si solamente oramos un poquito, pero sinceramente, Dios da la respuesta. 세 번째, 하나님의 약속을 사실대로 믿으면 하나님은 여러분들에게 응답하시죠. Y si nos aferramos a la promesa de Dios de una manera real, vemos que los problemas fundamentales son resueltos. 여러분들의 근본 문제가 해결되게 돼요. Los problemas fundamentales son resueltos. 그러면 여러분들 기본과 기초가 변하게 돼 있는 거예요. Entonces lo básico y también lo que es fundamental cambia. 오늘 기도하다가 응답 받으시길 바랍니다. Espero que hoy en oraciones puedan ustedes recibir las respuestas. 하나님 앞에 눈물을 흘리지 않더라도 고백하는 기도를 가지시기 Espero que ustedes puedan confesar ante Dios dentro de estas lágrimas verdaderas. 하나님은 여러분들의 고백을 들으십니다. Dios escucha de sus confesiones. 하나님 아버지 Dios 감사합니다. Padre, te damos gracias. 오늘 저희들에게 성령으로 충만케 하여 Dando la 주옵소서. llenura del Espíritu Santo el día de hoy. 오늘 진짜 눈물을 깨닫게 하여 Que nos 주옵소서. podamos percatar de verdad las verdaderas lágrimas. 육신적인 눈물이 아닌 하나님 떠난 이 세상을 보고 눈물을 흘리게 하여 Que 주옵소서. no tengamos lágrimas físicas, sino lágrimas verdaderas para este mundo. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 Y ahora 은혜와 por la gracia de nuestro Señor Jesucristo, 하나님의 por el 사랑과 gran amor de Dios, 성령의 por 교통하심, la comunión del Espíritu Santo, 오늘 말씀을 갖고 나간 우리 성도들 머리 위에, sobre todo los creyentes que se aferran a la palabra y están saliendo con eso, 중남미 사역자 머리 위에 sobre todo los obreros de Latinoamérica, 이제부터 영원히 함께할지어다. estarán para siempre juntos con ellos. 아멘. Amén. Iglesia Emanuel de Panamá. Vamos a compartir nuestros anuncios. Estaremos compartiendo nuestro anuncio de esta mañana. Todos los mensajes estará compartiendo a través de las redes sociales a las 10 de la mañana. Los días miércoles, mensajes de remanentes a las 10 de la mañana. Los días jueves, mensajes de la Escuela del Evangelismo a las 10 de la mañana. Los días viernes, mensaje de universitarios a las 10 de la mañana. Recordar, los días sábado, cada 15 días, los cultos núcleo. Todos estos mensajes los estaremos compartiendo a través de las redes sociales a las 10 de la mañana. Queremos compartir nuestro culto virtual todos los domingos a las 11 de la mañana a través de nuestro canal de YouTube Iglesia Emanuel de Panamá. Todos los domingos, después del mensaje general, estaremos compartiendo los mensajes para los asistentes a las 11 de la mañana. Nuestro servicio dominical, donde estaremos realizando culto para nuestros remanentes a las 10 de la mañana, estaremos compartiendo en nuestro canal el culto de remanentes. También estaremos compartiendo los mensajes para los adolescentes a la 1 de la tarde a través de nuestro canal. Como también estaremos compartiendo a través de nuestro canal los mensajes para los jóvenes a las 2 de la tarde. Nuestro tema de oración: sanar Panamá y salvar Latinoamérica con Hechos capítulo 1, versículo 1, 3, 8. Solo a través de Cristo, de su reino y a través de la llenura del Espíritu Santo. Levantar un templo para la batalla espiritual contra los templos de ídolos. Oremos por los 46 países de Latinoamérica y las 237 naciones del mundo.
Oremos por los aposentos y las iglesias regionales y por cada obrero en el campo. Nuestra misión, recibir la fuerza espiritual solo a través de la llenura del Espíritu Santo. Nuestra misión, ser testigo del Evangelio. Nuestro mensaje, solo el Evangelio de Cristo. Nuestro método, concentrarnos en la palabra y oración como Hechos capítulo 1 versículo 14, para salvar a las personas con el verdadero amor en el Evangelio de Cristo. Cumpleañero del mes de mayo. Estaremos compartiendo los cumpleañeros del mes de mayo. Rosemary Reyes, 7 de mayo. Romel Tejada, 15 de mayo. Liceika Harris, 24 de mayo. Iwi Smith, 27 de mayo. Plinio Arias, 31 de mayo. La Iglesia Emanuel les desea feliz cumpleaños. Recibiréis poder cuando haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo, y me seréis testigo en Jerusalén, en toda Judea, en Samaria y hasta lo último de la tierra. Es el anuncio de la Iglesia Emanuel de esta mañana. Gracias. Vamos a terminar con una oración, dándole las gracias al Señor por darnos la oportunidad de que juntos como Iglesia Emanuel estemos continuando nuestro culto, este culto virtual que ha sido por la gracia una oportunidad de poder recibir su palabra. Oremos. Amado Dios, te damos las gracias por este tiempo, gracias por el mensaje del púlpito, Dios, donde nos da la dirección para nuestras vidas y que podamos nosotros personalizar este mensaje del púlpito y poder así transmitirlo en estos campos, Señor. Oramos, Señor, por la Iglesia Emanuel, por las ofrendas, Señor, por los remanentes, Señor, que todo los acontecimientos que presentemos, Señor, sea una oportunidad de poder disfrutar los encuentros, de ser testigo y poder vivir una vida como lo vivió la iglesia primitiva, concentrados a Hechos capítulo 1:14, disfrutando en la palabra, la oración y sobre todo de la promesa de Emanuel. Oramos en el nombre de Jesús, que es el Cristo. Amén.